pada malébang uli di laca-laca, pang pada-pada pesu kawisésan cainé. Pang pada-pada pesu. Tandang cainé, antosné jadi kéngkén bakal penyakit. Ayo, ayo, ayo. Jalan-jalan ke pasar, di pasar ada sekuteng. Kenalin gue Cebar, pemuda paling ganteng. Drama gong menyala wi. Titiang sebagai generasi muda akan tetap melestarikan drama gong yén ada ngalih. Mesti ada ngalih, itu tiang igel. Ya, matur suksma niki ring pemerintah Provinsi Bali sampun setiap tahun menyelenggarakan drama gong, tepuk tangan dumun ring pemerintah. Titiang duta saking Bangli, sinuni dudané titiang niki sané nonton, polih lewat ring Bangli, élingang simpang ring jumah titiangé. Ciri-ciri umah tiang di Bangli, aduh, oleh. Wénten rumah sakit jiwa. Pasti, dong. Dauh to, wénten umah tegek, maukir, maprada, beténé misi garase mobil. Ampunang riko, sampean. Umah tiang ngawang bedik, srek. Bebas dilebet, uli kaja dadi, uli kelod dadi, uli kangin dadi, uli kauh dadi. Umah tiang sing misi tembok. Ning lah nyamu idolir itu lagu nolih. Lir! Lir! Wih, sungguh luar biasa. Penonton dini, jani betul-betul melestarikan adat seni lan budaya. Tepuk tangan ring Ratu Mahkota. Ayo. Inggih Ratu Surya titiang, Gustin titiang minab sampun uning. Ring Bali ten wénten tambang emas. Tambang minyak ten wénten, tambang batu bara ten wénten. Sané wénten gumanti adat seni lan budaya. Adat seni lan budaya merupakan napasnya Bali, oksigennya Bali. Riantukan kadi asapunika ngiring sareng-sareng ngajegang adat seni lan budaya mararapan PKB yang 46. Jauh. Cang bangga hidup di Bali. Ané ngranang bangga. Karena Bali sudah terkenal di internasional, bukan nasional lagi. Oh. Apa ngranang terkenal? Apa ngranang? Karena taksu jagat Bali. Karena taksu jagat Bali. Makané cang ajak ci ngidih melah nyaga taksu jagat Bali. Hah? Kéngkén carané? Kéngkén carané? Apa tema PKB? Apa tema PKB? Jana Kerti. Jana Kerti. Meningkatkan sumber daya manusia yang berkualitas. Makané Ratu semeton Bali, titiang nunas ngiring saling menyayangi, ngiring saling menghormati. Sampunang jantak jontok sareng semeton Bali. Yén pun Ratu ngidang bersatu, akan muncul sebuah kekuatan, the power of Bali. Itulah Bali sesungguhnya. Aja. Saja pang tawang ci. Awanan cang matakon kén ci. Nyén paling kuat, nyén paling sibuk di guminé? Jelas nak muani. Hah? Nak muani. Sing. Adi sing. Yén cang ané paling kuat, nak luh. Adi kéto. Ci dot bukti. Au. Awanan cang bani ngorang kéto. Au. Coba ci ngelah gaé jumah ci. Ah, iya, iya. Karya umpami. Au. Ada galungan. Galungan. Pasti nak luh ané sibuk. Semengan jam 4 babangun, yan ci nu pules. Contoh cang ngelah kurenan jumah. Inggih, Dok. Ada karya, odalan di Pura Puseh. Oh, inggih, inggih. Di Pura Puseh. Wah, oh, odalan mélak pulang, jani masih sibuk. Adi sibuk? Iya, ngelah perkumpulan pang tawang ci. Perkumpulan apa? Yang di désa-désa, di banjar-banjar ada perkumpulan. Perkumpulan apa? Iya, nak luh madan PKK. PKK. Oh, masih sibuk. Tawang ci arti PKK. Apa tu PKK? PKK. P. Persatuan. K. Kamen. K. Kebaya. PKK. Persatuan Kamen dan Kebaya. Tuh, kurenan cangé. Curhat ampura di cang curhat. Nggih. Cang ngelah kurenan. Hah? Odalan di Pura Dalem. Hah? Bin bulan odalan. Nggih. Beli jani masih sibuk. Eh, beli, beli, jumah ngoyong. Luh kejuk ke balé banjar, ujang masih ikut baju. Eh, ke balé banjar ikut baju. Mun nak PKK ngurusan baju setelan kan? Begitu? Punya hari khas, kan? Oh, iya. Oi, odalan jani pisakan cang umah, dulu-dulu. Oh, iya. Dulu tembok kan, tembok kéné. Eh, mémén ilang, mémén ilang. Eh, banyakan baju kan angga. Lemes bungutné. Begitu? Masaut pada cang. Eh, mémén ilang, ada baju putih angga. Wih. Beda, ben mandi né, ben di mana saya? Oh. Ini pisakan cang daging rumah. Oke. Eh, mémén ilang, mémén ilang, jani di mana sih baju kan angga? Masaut pada cang. Oke. Ada putih. Udah terus putih. Bayangkan tuh. Oke. Odalan 4 hari, oh, lah warnanya putih berubah jadi coklat. Ganti, oke. Dogén ngelah setel becek, adi ganti, kurang jangan lagi mangku. Sokan putih kan setel adi. Sangkal awak lacur sih, pabediké nutur. Bah, sing kéto. Cang kan mendukung. Karena cang sayang ajak kurenan. Hah? Karena berat aluh nyemak gaé. Adi? Makanya dukung cang tuh. Kan ci sing dadi macam-macam sayangnya cing lah kurenan. Makanya nak luh. Hah? Nak istri. Nganten. Nganten. Suba madué ukur, ngelah pianak, hah? Madan seorang ibu. Seorang ibu. Ibu. Ibu apa artinya ibu? I, B, U. I. I insan. B. Budi. U. Utama. Ibu. Ragaku terbentuk dari air susu ibumu. Jiwaku terbentuk dari kasih sayang ibumu. Maka wahai hormatilah seorang ibu. Dia mau hormatin léklék sing beliang setelan. Mau cicing, ci. Awak lacur, ci, mau bediké nutur. Woi. Cacing sugih sing taén nutur. Nyén sing nawang di Bangli, jak paling sugih kok. Oi. Eh, gigi sing geus kenyat kolor ketes ya. Dakti, dakti ratu dudané titiang maka sareng sami niki nyaman titiang di Bangli paling sugih. Pas. Umahé matingkat telu. Pasti. Sidur. Hah? Umah tabuan. Betenan kali sasuan. Si betén umah céléng itu boya pules. Biar cang ajak céléng pules. Engkén. Mara bangun cang orang bagus kayak kunciné. Adi ya. Aus, aus, aus. Tapi kan tugas kita masaut cicingnya di sampingnya. Engkén. Aing, aing, aing. Ci, cicing pang nawang ci. Woi. Makan anak sugih to. Oh. Cangé kereng amah bé cicing panas rasa cangé. Woi. Sangkal muah cangé barak kemudian lebihan bé cicing nih. Woi. Pang tawang ci. Engkén. Cang pang telu waé mengganti makanan. Wah. Iya nak sugih pang telu makan. Ah. Mengganti makanan. Oh, pang tawang ci semengan. Semengan apa makanné? Bé guling. Wah. Tengah inu. Bé kambing. Wah. Sanyo. Bé cicing. Beneh. Anget. Sing cara ci. Engkén. Semengan gerang. Wéh. Tengai gerang. Wis. Sanja. Aduh, gerang. Oh. Sing lapis magerengan, Ji. Wih, sombongé. Engkén? Nah, cang matakon kén ci. Apa takon, Ji? Yén ci semeng apa makanané? Pé guling. Sanja tengaina? Pé kambing. Sanja? Pé cicing. Kudang ukud ci ngamah kambing ngamah cicing. Kéngkénang ngamah cicing ukud-ukudan. Kita koro bunguté. Men? Anggon porsi to. Oh, nganggon porsian. Au. Yén satu porsi? 10 tusuk. Dua porsi? 20 tusuk. Sombong nyaman dia ngomong. Adi? Cai mara ngamah 10 tusuk, 20 tusuk. Yén cang semengan apa? Gerang. Tengaina? Gerang. Sanja? Gerang. Kudang ukud cang ngamah gerang. Ci mara katéhan ngamah cang ukudan ngamah sing sombong. Yén gerang cang buah kampil ida ngamah. Batas gerang né. Yén cicing ngamah ukudan ci tekoro deh. Cicing ci. Ci wanén-wanén kén cang. Oh, kéngkén né. Cang préman né. Oh. Ci ngendah-ngendah jak cang. Jak cak cak kolon sih. Wéh. Kéngkén? Aduh, préman kok kéné. Kéngkén? Mémé ratu. Yén préman awaké gedé sing jak beraga kéné prémané. Sing dadi pegedénin bodi, bodi gedé, otak nol sing kanggo. Jangan cenik pegedénin bodi, cicing. Baik. Préman. Harus gitu. Nakal cicing. Oh, ci préman. Préman. Eh, sombong ci. Yén saja ci préman. Inggih. Duni ajak luas cang mai ke center. Hah? Kang iket, sembeng ajak cang singgah meli lodék. Hah? Ci ngomong kéné, "Bu, Bu, tiang meli lodéké." Duh lalah. Préman apa sing bani kén lalah? Hah? Yén saja ci préman wani. "Bu, Bu, tiang meli lodéké." Da jangina gedang, da jangina poh, da jangina manah, tabiogén. Mara préman wani. Tusing lodék adané to. Apa adané? Sambel ngulik adané. Cici. Aja niki jeg sombong kan. Bibi. Nggih. Ajak cang ngigel ke Karangasem, Ci. Hah, nggih. Adi kadi di Gua Lawah, onyang dengkik ci got kini. Aduh, sing dengkik to. Menapa? Cang udah. Dengkik ora sing. Aduh, kena lalu mereka dek, jangan dengkik. Wah, wah. Udah cang to. Senep basang. Préman biasa senep. Biasa. Nah, cang percaya. Nah, tes lagi nah. Nggih. Yén saja ci préman. Ah. Préman, jani ada gang cenik. Gang cenik. Oh, ampura agak kotor iki kidik. Ada tain cicing. Hah? Kéngkén prémané majalan. Prémané? Oh, di gang cenik né, sing ada jalan. Gang cenik. Oh. Oh, ada tai. Adi sing gedé. Sing gedé sih. Ngaku kan préman. Hah? Masa aing cicing kelini ternyata jadi préman jak aing. Men, men, kéngkén sebenarnya. Yén saja préman sing makelid gitu. Oh, sing dadi makelid? Ah. Nah, udah mulai nih, kok. Nah. Oi. Wah, ada kayak cicing, ya, kayak gini, goyang. Ah. Ah. Cicing, cicing. Ah. Nyak mesti poloné. Sing nyak minggir kayak cicing. Aduh. Aduh. Kayak gini. Ternyata préman buduh. Buat awak kayak cicing aja jek-jek aja. Mun kéngkén sebenarnya. Mun jek-jek pelih. Sing jek-jek pelih. Mimi Ratu ngaku ke préman. Nah, yén ci saja seken, yén ada tai cicing ci nyangdem. Nggih. Ci, Bang. Sing. Ai, lobo di sana. Ci, ngidang aja ke préman. Préman. Wah, préman tai cicing. Nah, tiga dong. Ai. Ci, iya, kayak gue yang dia timpal. Enggak nih. Awak bualiang polisi sing nyak. Nggih, Ci. Kéngkén cang aliang polisi, maling sing taén aliang polisi aja. Ya model-model aja. Keluarga ci ini kan, bapak ci ini polisi. Oh. Mémén ci polwan, kakén ci polisi. Ci aliang polisi sih. Tawang ci, ngujang cang aliang polisi. Memaling sing taén. Kadang kocok-kocok sing taén, ci mau bangsat ci. Ci maksudnya dia mau dari Kopassus. Oh, aliang angkat, kan kita lagi ngomong, aliang polisi, bubut ci né. Aduh, maksudnya. Ah, buruk, preman itu. Aduh, tuh aliang polisi. Ih, enggak. Kaget, awak ci jeneng cara bedudo. Oh, maru. Bedudo, jelék bedudo né. Jelék. Iya, bedudo. Kéngkén bedudo né? Hidup di kotoré, makan di kotoré. Oh, bedudo né hidup di kotoré, makan di kotoré. Di kotoré. Oh. Yén cang. Kéngkén? Persis. Cara apa? Yén ci yang ngidang hidup, pang cara nulat yo I Nyawan. Nyén nyawan? Hidup di bungané. Oh. Ngamah di apa adané? Nya, di bungané. Di bungané. Oh. Wih. Yén cang bedudo. Hah? Tongos di kotoré, hidup di kotor. Yén ci dadi nyawan, Hah? Tongos di bungané, hidup di maduné. Hah? Tapi ci engsap. Iya. Jit ciné mesti racun. Ternyata cai lain di mulut, lain di hati. Makanya zaman jani hati-hati ci ngomong. Iya. Lantaran mulutmu badan binasa, mulutmu harimaumu. Mulutku pengit. Woi, manduman pengit kan preman. Sangka ci hati-hati ci ngomong. Iya. Yén bedudo ngelah presiden. Wih. Lah presiden. Au. Eh? Bojog ngelah presiden. Hah? Bréro ngelah presiden. Oh, yén bedudo nyén presiden? Nano Biru. Yén bojog? Bojog, hah? Rai Peni. Yén bréro? Raso Sidang. Wah, kejelekan bedudo né. Bandingkan preman sing ngelah presiden. Lu penyanyi itu ya. Aduh deh. Jadi gini, Ling. Enggak dong. Ah, tangkil jadi. Nyén? Tangkil ke puri. Au. Ini. Cang tangkil ke puri. Hah? Yén cang tangkil ke puri bahaya né. Tadi kayak masalahnya. Kéné unduk. Hah? Tuni semengan. Semengan. Ida Déwa Agung Gedé. Hah? Ngruntuhan bawa cana. Nggih. Lir, Lir. Jani, cai bersih-bersih ke gedong gelahé. Tuh bocah sedeng mabersih-bersih, tur méja ada pipis korblah bakat jemak cang. Uliang lagi uliang. Kéngkénang uliang, betelah belanja cang. Belanja ci. Au. Jani tuh mau cang berpikir kéngkén carané pang sing cang keduké. Kéngkén cang lah ide. Ci lah ide. Ah, ayo kén jadi. Tulungin cang nah. Nah, pokoknya yang dot selamat, ayo nih. Nah. Ayo nih. Nah, nah. Eh, mabangsat ci yo. Iya. Cang perlu péh lagi bang ci saput tadi. Dot selamat apa sih? Dot. Utang munyi cang. Kéngkén tuh? Dadi bayi. Cang dadi apa? Dadi bayi. Aduh, bayi. Wayah kotor kéné. Dot selamat apa sih? Dot selamat tuh, cang. Utang munyi cang. Nah, udah. Yang penting cang selamat. Ini, ini. Ini, ini, ini. Nah, ini. Ini doang kan, kan? Ijo ci anget, onya anget ini. Melajah ngeling, lu melajah ngeling. Melajah ngeling. Misi nak bayi. Coba, coba, coba. Wah! Aduh, bayi cara kuluk galak gitu. Wéh, tadi kéweh kan ada pipis. Dot selamat apa sih? Wah. Nih, naik deh. Latihan ngeling lah, ya. Ulang, ulang, ulang. Ulang, ulang. Aja ngeling. Enggak, enggak. Ini yang ngeling. Oh. Pusing ling bayi to. Ling ai bayi. Ijih, ijih. Ling, ling. Medem ning, medem ning. Ning, ning, medem ning. Hah? Itu dulu. Udah nak boleh dulu lu. Gelah kali dulu, itu dulu. Yang terduni tuh. Bukan yang dulu sing mandepuk ya. Kan cing aja dulu gue wai. Ampun ya dia makin terdepuk ya. Saya mau dulu. Terdepuk. Jelema bangsat dulu itu. Nabi lu. Orin gelah bersih-bersih di pekoleman gelahé. Nggih. Ada pipis kerobelah di duur méja é. Nggih. Mana aja yo? Wah, niku nak mula tukang amah tu. Pipis sandal dia bak-bak kok. Teget tu. Jak, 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 bos. Jak ngamah-ngamah sandal lho, Lil. Nggih, taruh gulung niku. Sing ngamah pipis, ngamah sandal. Dija ya? Don uning ya. Sing nepuki lho, Lil. Don nepuk, dugul mampu dia. Biin sing lah panak. Don tiang lah panak. Men? Urenan tiangé. Ya tiang sing wah ngumpul dogén. Oh, sing cing lah panak. Dah. Kuren cing lah panak. Bener. Men nyén ngaé? Ya. Cing ngaé? Cén panak ci? Niki. Adi. Nabi. Adi kéné jeneng panak ci lah. Niki lekad prematur. Lekad membot niki. Lekad prematur. Nggih, nggih. Menapa, Bang? Napi dan niki ya gesik manten. Panak ci bang ci ya gesik. Nggih, nggih. Lahir prematur. Nggih. Ya gesik bang ci. Nggih. Bas pongah. Mediang rong lapis napi anggén. Wah. Ci sing matoliang. Nggih. Dija ci mamarekan? Niki ya, Bu. Ngelah raja. Sugih. Rajané dong, Bu, sugih, dia lacur. Liak barak cié. Sing lak bungut cié angon mapedel. Lah, dia sing lah, dia. Temu lenga maksud gelah orang raja sugih. Nggih. Ci dadi paran sing idang meli susu matur ke gelah. Wonten burung, ya. Ratu Déwa Agung, tiang teng lapis beliang susu, kéto abaté. Sebenarnya rajané ngerti. Menawa banyak raja sumbangin. Oh, harusnya rajané ngerti. Nggih, masa tiang ada kamu ada gulung galak, guru dia. Oh, harus rajané dia ngerti. Nggih. Yang rajané terus ngerti. Terus rajané siapa yang mau mengerti? Siapa? Nggak tahu ya, paling Betara. Tidur kan raja sing Betara. Kita ngomong Betara, kok Betara nepuk. Mangkin ampunang ya, Nyonya. Melang matur bungut ci kendelah. Nggih, dados mangkin tunas lah beli susu. Wis. Raja sugih. Né mare ikan lele, ikan mujair, sing berkele-kele cair. Mantap. Wéh, suksma. Beliang susu. Nggih, nggih, nggih. Kéto nak dadi raja. Bang sing hanya sekedar kata-kata tapi langsung terlaksana. Nggih, suksma. Melang aku panak ci. Nggih, nggih. Gelah kang kalih dolir. Nggih, durus, Pak. Yan tepuk matané dolir. Nggih. Kalama. Durus, durus. Dojo matan dolir. Nggih. Matan pinang saya mah lah. Nggih, durus. Matané dolir. Wéh. Adi kéweh dadi kéné. Lah, lah. Lah. Ah, répot, saya. Otak komputer cepat lemes. Nang dua aja ino. Apin aing cicing jejak alin bis. Nah, apa nih, Lé? Bis. Udah nih. Korbla. Otak komputer. Dum yuk. Dum. Oh. Adi seket. Cang lah ide nih. Apin sing lah ide tanpa dukungan cang sing idang laksana ide cini. Harus bareng bagi nih, patuh. Oh. Nih, kéné carané. Ah, kéné carané. Tenang, Ki. Kéné carané. Apa nih, Cin? Apa nih, Cin? Ini kan kéweh ngedum, WC korbla. Coba, Ci, sing. Ini di sini. Ini cilap panca, aduh, nah. Pang aman. Ini. Ini carané. Hah? Ini kan seket. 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 Korbla. Korbla. Ci seket. Cang seket. Mendung sik. Seket dong. Ci lain. Cang lain. Kan aman tuh. Belum benar nih. Waduh, belum benar. Kowe dua sih ngedum, eh. Asal cang masalah ngedum, oke, Ci. Masalah ngalih pis kan cang ngedum-ngedum nih. Nah, dua, dua. Ah, Bit. Carane. Bit, Bit, Bit. Kowe paman nang belum juta. Ina bobo. Ah, pang pas, eh. Wah, seret rajono. Lah, kok ngene? Isi ngaku kene. Tapi, lah, kok ngene? Di sini, Le. Di sini ada lewat iki. Cek wah saja ngalih jelema di alih ke sing ada. Di sing alih ke inget nengok matane. Dija ya? Ben ini dia nunggu ngembu. Sing ngidang masalin sing empu, kuren sing empu. Ya? Kuren sing empu. Napi niki baru menceh. Niki dia banyak minum sandal. Ya. Tapi ini mau bading sandal panah ci. Wah, bisa sing gitu sandal. Eh, ini dulu ya bos, bading aja bos. Wah, gelah raja, orin ci madingang sandal. Men tiang empu kayak gini madingang. Biar lebar sih ulung panak tiang. Wah, ulung masih panak jeneng ni cara panak memang bangke. Madingang, bos. Adi panak ci misi mesaput polel. Tadi kok tampeh nih lu, Bang. Madingang, bos. Adi cara sandal gelah. Nya masih raja nang sandal. Cicing sih. Iji dulu. Penuh. Cing ke sebar. Dia ker anu ngomong toni. Ini. Ngomong toni dia. Dia bidan sih ngotoni. Ben lu. Man kena sih engken. Oke, nih gue ngelasar 3 juta. Oh, yang ngotoni telas 3 juta. Iya, iya. Man kena sih engken. Mungkin sih dia lunas kali mungkin 3 juta, Bang Paga, panak ya. Gampang. Si kang ngotoni. Iya, iya. Probeo kira-kira telas 3 juta. Iya. Nagih kén gelah. Iya. Mendugan ci ngaé panak ci ngudiang sing matari kén gelah. Ngudiang ngaé panak matari. Cilik kupingé wani. Dadi jadi janjane kén ci pedidi. Di go kéweh-kéweh sing lapis sama lu bulanin, gelah uli ci lu bulanin. Meciro kali lunasin. Ngotonin lu bulanin magenep kagé ci. Mendiang marakan riki siro kali men. Kéwala bener. Ngénten wau. Gunan raja, dadi tedung jagat, pang nyidang ngayubin panjaké ritatkala mangguh ané madan kasangsaran. Né jani ci sing nyidang batak motonin panak ci, magedé pis 3 juta. Kecil. Raja sugih, saput songkét. Diastu nyilih. Saking wénten kénten. Masesangi, masesangi guling. Dén misi masesangi guling. Nggih, wénten dukaé lu kan karo yang burung dia. Kudu pis ini. Kucit paling 1,5. 3 juta tambah 1,5, dadiné 4,5 juta. Nggih, nggih. Kecil. 12 juta kan, Bang? Nggih, suksma, seduluré suksma, Bang, Bang. Cenik gaéné to. Nggih. Jani persiapkan. Ané kal, apa adané, gaén ci kal motoné. Nggih, nggih, nggih. Gelah kembali dulu. Oké, dulu, dulu, dulu sih. Pipisé kan konén. Dulu. Antos dulu kejep ini. Gelah nyemak. Kejep kén, sing perlu, perlu. Sing sebut, sing sebut. Sing ada yang kerja smart hancurnya. Di situ. Aman. Aman. Jadi kan maan 3 juta. Maan 3 juta. Oh. Jani, ci kan sing bisa kéné mablanja, sing cari jang pis ciné. Sing. Adi yo. Blanja bisa. Blanja bisa. Oh, dia motor. Oh. Adi bisa sing apa sepéda? Sing. Wah. Cang apa pis ciné? Kayakné béntan ci mablanja yang tu tagih. Iya. Oh, tuh. 4,5. Oh. Berarti padun 2 juta 150. Oh. Yang ngedung yang dua nih. Oh. Ci, bersih, mending madan ci. Ulian kéné gén gaén ci nguluk-nguluk lah. Ci nunjuk. Bang banci. Mai bang banci. Mending terus gelah aja main jalan. Cing, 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 cing. Ampura. Cing, cing. Cek raja ni uluk-uluk kok. Ija ni panjang uluk-uluk raja. Sira uluk-uluk. Ci bejadua uluk-uluk raja, gelah dadi raja uluk-uluk ci jadua. Kan uluk-uluk. Men. Nipu. Nipu, ci misi dadi bayi, ngoek-ngoek bayi prematur. Bayi prematur. Bungut meluncur. Piye tawang kéné bayi prematur, ane gugu ane raja lengah lu. Sing kata mengingat dolin apa bayi? Wah, aku lengah. Aja raja maro. Dija orang ci lengah. Yén ci lengah ci tawang dolin. Sebenarnya tawang. Nggih. Tapi nak ore nu acting bahasa nawang. Tuh anake orang. Adi ci ngantem raja, di latihan sing misi ci ngantem raja. Di latihan sing misi. Misi. Jadi latihan sing bani ngantem yang ini bani. Alu-aluan. Alu-aluan iki yo. Gén pis gelah. Sira ngapa pis? Menyek gén pis gelah. Kuliah kita. mulai. Oke. Gelang Mang Pis kebelah. Nggih. Peték, nuwun, peték, nuwun. Peték, nih. Mungkin ibu nyelatih kéné. Don latihan sing don kéné mangon. Tuh, ada orang ada gedé-gedé apa nih? Duh, bos jujur nah. Nih. 50. 50. 50. Nih, 50. 50. Nih. 50. Nih, lain itu. Yén 50. Mana lain? Latihan ci kurang. Main kudu. Don. Kok si latihan kan mesti gitu. Wis, wah. Nih, 50. Nih, 50. 50. Nih, ben selaé. Oh, bener. Bener kan? Koblah kan? Itu pun aci dadi paran, sing dadi ci ngulur-ngulur aja. Nggih. Ini kan mulut. Oh. Nggih, tapi, napi malih? Udah habis ini aja. Napi niku ngomong dong. Napi? Gelah benang ci tumis tipis kene. Iki ampun karo belak, ah, niku idolin, aku idolin. Celing lah. Kenapa? Oh. Niki ada asli. Tuh, nah, niku, niku. Nu kenceng. Lu harus jujur. Nggih. Nah. Mun, napi to maling? Tembus ane maling sih di kamar belakang. Ane koblah niku. Koblah. Wah. Nah, bukan jinadi ambil, ambil yang ini loh. Koblah. Koblah. Niki ampun. Lu nih. 150 kan koblah kan ampun wayang-wayang. Wah, lemah. Itu nah, Cina mah, mun cai kena ngidé, ngidé. Nggih, ampura. Mun cai kena nunas, nunas. Nggih. Mun cai kimud-kimud bisa ngemaling, tindak pidana tuh. Oke, berarti gitu, tuh jadi cai dadi jelema. Nggih. Busan, gelah dini ngidé sejaja sumping masuk penjara. Oh. Sejaja sumping masuk penjara. Sumping dini masuk penjara. Masuk penjara nih? Matahan. Matahan. Bang Lebang. Ya. Asik. Jangan luwung sih tadi. Sumping kan. Tapi, napi malih? Tapi ini kan pesan maling, ah. Nggih. Kan pesan panggelang nih kan. Wah, ini lengah. Nggih. Niki napi? Bis. Niki kuda? Sebelah. Niki ampun. Bisa ngelak dulu, Bang Ji. Sebelah. Nih. Sebelah. Oh. Niku. Yang mau itu kan jelas. Jelas tadi. Jelas, jelas. Tadi nanya ci mau kena ngidé, ngidé. Nggih. Ci, do ci nguluk-nguluk gelah. Dan burun. Niku nak angin titiang bercanda sareng nyaman titiang tempat ampura. Itu nake dari parekan. Nggih. Wih, ngadegin san kacau. Ting kita mau. Ada dunia. Ini caranya pasti dari kelas. Nggih, nggih. Rasa sing sida. Lah, apa tuh? Waduh, sini. Waduh, rasa sing sida. Milu-milu, nyeleketan tuh. Tunggu, Yaman Agung. Dadi jelek tanem dini di. Weh, sing milu, sing milu. Sing milu. Ketawa aku kemu, Paman Agung. Kamu balik kan. Paman Agung udah ditogok jadi. Wong Indah nang ape deh lindungi Paman Agung. Udah melok sandal. Ada raja mas sandal. Daripada hilang sandal gelai sing ada-ada sandal malu nih. Wah, berarti raja apa dangkangan. Wah. Ken orang ci dangkang. Aduh. Nih. Nih. Matan ci kurang. Tapi lo. Soco. Oh, ternyata batu akik tuh. Biasanya nama bungkung. Gelah len. Itu ya. Soco cangkokin lah di batis gelah. Memeh. Becek. Bungkung soco. Ya, raja aku kan dadi orang. Enggak. Wah, wah, itu yang nyebar. Sakit. Sakit. Bos, adi kene ya. Cibian anda sakit. Musuh. Aduh. Ah, menang, menang, ampun nangis. Ampun. Ampun, ini bagus, saya masa nangis. Ci sing nolih sebeng raja. Nggih. Tolenane raja. Nggih. Disengkek. Kekenci. Tadi meceki ya, meceki to. Ratu Bunga Raja segek ci kapuak kadang rasa. Ada raja indur-induran kéné, gedé kéné. Ci jeg kapuak, kapuak, ci jeg sak kén gelah raja. Sugra. Bén jeg suba dadi raja, bén dadi duaji. Kadén suba dadi raja, dadi dengkek. Sugra. Ya, ya. Lé. Ya. Kéné ya. Kéné ya. Né jani. Nggih. Suci monto berada geruduk ngiring gelah. Nggih. Mapan nak sing dadi liwatan kén jam 10. Yén liwat kén jam 10. Nah, orina ngulung karpet. Kéné carané jani. Pang sing kali noké penontoné, aku sareng tiang suud yuk, maduan kali penonton. Sing dadi. Sing dadi. Sing dadi. Ci ngemaluin mulih. Nggih. Ci makan gajih buta di tengah. Koné mang gajih apa makan gedé aboné? Koné. Ci koné mang gajih? Belum. Nah. Bén syukur belah. Koné mang gajih? Dédék. Koné mang gajih? Belum. Dédék. Gelah koné masih. Daripada memang pis. Ini jadi gini. Berapa mangkin? Mangkin. Mapan ada pinaka adin gelahé ané jegég ayu. Punapi adin menuju Cokor Déwa? Nggih. Kau ke dia, Bi. Kalajak gelah tangkil mapan ada pinaka bicara. Ya, itu mau baca. Seliputan jadi. Mungkin satuan itu. Héh. Aduh, maruli Bangli di bubuhan. Atuh lagi tiang, tiang nanti Raja Butuh. Bang? Nyén kau kéné? Itu namanya. Nah, mau dadi raja Dolir kéngkén? Angga di Dolir. Oh, angga. Bang? Wah, Raja Dolir. Mapan gelah. Iya. Napi wénten? Kéné jani. Suud kita tak duduk, jani iring gelah bakal menang itu ya. Iya, di. Lagi gitu kan. Ini gaé. Bar, buah, lir, buah. Pendak adin gelahé. Wéh. Mapan kalajak gelah, tangkil, kik. Bos. Ah. Kalajak tangkil. Wéh. Ke puri. Loh. Oh. Oi. Loh, loh. Oi. Pang sing ngalang kasep udah gak. Oh. Oi. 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 Ini kan wayang gambuh lho, orang. Ini, ini, ini. Roni. Laras, raris bungut cié. Aduh, suka lo. Nah, ini belanja, kanca-kanca. Jadi gini. Hei, bro. Pendakin ada di lahir. Inggih. Kalajak gelah tangkil ring linggih Déwi Aji. Langsung pendidikan gelah tangkil. Kapan gelah pinaka pewaris tahta. Tahta. Pang sing didian kena tangkil, pangajak masih jadi. Patut. Kapan menyambung ya, Bu? Kali. Anak lawan istri, Nggih. Pinaka simbol pungsa pradana, pinaka penyeimbang langit dan bumi. Wah. Pala tuh, kebetulan. That's right, brother. Terus, terus. Ayo, ayo, ayo. Nggih. Ini menang kedua istri. Menang bajang ci menang ci. Menang bajang tuh. Oh. Nyerah aku nih. Nyerah. Iya. Iya. Oh. Aduh, jegég nyerah. Meh. Jegég. Puh. Yén né mara bodi kedebong majemu né. Iya. Bomoglong pin lemu. Nggih. Ring bintang sinetron. Caranya Yén ada titiang Palungguh Cokor Déwa ring bintang sinetron. Nyak karo Amanda Manopo. Nggih, jegég. Nggih. Nggih. Arya Saloka. Nggih. Arya Seloka apa? Nggih. Aduh. Né mara bodi GP tawang ci. Nggih to. GP tawang ci. Apa GP? Aduh, gedé pipi. Gedé pingak, gedé perut, gedé, gedé roti. Nggih. Oh, terbiasa ngamah roti di Yunan Selim. Ayo, aku yang sing nyai dolir. Ayo, buka ngamah roti isi selé nih. Dék. Oh, kalau lubak injin, lubak tapis itu lubak ketan ya. Nggih. Ibu naik gelah. Ibu, ibu, ibu. Ibu, oh, ibu. Nggih. Oh, ngibur dados gendingan. Ah, nggih, dalem lekak. Gendingin, nggih. Gendingin. Né miki idep apa mati nah sing dingeh raos satu né. Mati niki. Bang, bang miki mati bandingkan atu mati tu. Yén. Tenang bukan miki. Ate ngengken paluang yo. Naik apa-apa sih engken. Mik, mik. Yén mik biasanya topok baru nyak bangun. Oh, mati ya. Mati mik itu. Selang anu sinyal sih aduh. Apa? Sinyal. Nah. Kampung gunung dah dua. Empat itu. Sinyal sih. Nggih, nggih, tiang ibu dah. Nah. Uli ati Bangli tiang rauh mriki ngerayu Gung Ayu seksi. Pisaga mamunyi tiang tusing peduli, mirib ya iri ati. Ulian takut mamunyi, pacang nuku ampun aku beli atau tahu wengi malam minggu. Tutup pintu, buka baju, edot tahu, ternyata sing mabulu. Siapa? Ayo nih. Ampun nih, mesti magending gitu nih. Adi matatu. Tapi itu apa madan seplit? Oh, untung, untung, untung. Nyerot tuh, nyerot. Nyerot nih, nyerot. Seplit. Napi madan gayot? Napi dong? Iki contoh nang contoh. Ya, nyongkok, nyongkok, gayot, gayot. Wéh, tumbén jadi drama sing main mik. Sing nyak menyala. Oh, kan ngéngké uli, Lé. Ngéngké uli. Tapi lu, aku nak bau sudah malu nih. Nek sinyal di durian menek kan. Biasanya itu bang mik ya mik nih betek kenceng. Engkén? Ini nyelak-nyelak kayak ngetes mik maruk. Tukang mik itu belum datang, lagi. Tapi, engkén? Nak meni mik, mik, mik. Kayun, mangkin tapi kayun. Magayot, magayot, magayot. Oke, benar. Mencoba. Aduh, kapal lewat. Mulai mau berangkat kapal. Alah, bang bandara. Oh, gitu. Apa ngancep silet? Boleh aja. Adi mangkuk lu. Adi apa sih di mangkuk? Itu misalnya gitu nih. Oi, enak. Lah, lah. Wih, cara cicing buang. Aduh, motor rendah. Begitu lagi. Kalau memang belum, ya, apa, Hei, gua nang ning gelah. Adi, johan deh Adi. Gedé lo. Enggak. Men saja bos kéné potongané déwané do. Sing ngono nyepi pun liwat para tegen ogo-ogo. Niku lagi lu gayot. Adi masih kéto. Gedé hari lagi magayot. Adi masih kéto, magenep lagi magayot, magenep. Hah? Adi kenyel li enggak? Kenyel beli kéto naé. Oh, kadang anuné kenyel. Bingung ati ladi kéné. Yén sing dé pas adi amah. Apa nih bangsat sih nih? Hah? Cita. Adi nih lagi amah sih tuh. Kan bes sing dadi kéto. Bes sing bes merasa adi. Niku kami uga manut dan dados adi kéto. Ayo. Milu sik nah. Ganti terus kena. Né seken perasaan. Sing sing ngaé-ngaé. Né nyata-nyata. Sudah seken merasa tuh kayaknya. Mesti geledut ya dong. Kéngkén. Duh, Nah, kéné carané sing ngraos cak beli pang sing tunggu perasaan tiang dini ngoyong. Kenapa? Ci sebagai penengah. Nggih. Harus gitu. Apa Audi? Aduh, selih. Lu duduk lagi. Wah, lé. Dia. Ci ja éndang ci adin gelah é. Moné gelah lah adi besik né gén. Jit é. Éngkén no. Kén jit é. Wéh. Adi. Lengah. Jit. Niki nggih, yén silit niki, yén niki yén lu. Ini no, ini no, ini no, ini no. Apa é? Nak moren, jite, jite, sing bisa megang cek aja lu. Ini kan menjawab. Ci di depan umum, di depan umum sing dadi melecehkan seorang wanita. Éngkén. Masa kéné nake cuma. Éngkén apa, Ji? Ani kénan. Bang, cicak. Lir, cicak jak dua. Jak dua ke Bangladesh, eh. Aduh, dot, dot, becak. Sing. Ini nang dia becak. Oh. Kéné ci ada gelah sing dadi ci ke depan umum. Nggih. Sing dadi ci melecehkan wanita. Nggih. Yén sing ada wanita, ani melahirkan ci jak dua, sing ada ci di bumi. Oh. Makané iraga dadi nak wanita pantesné harus melindungi wanita. Oh, iya iraga melindungi wanita. Oh. Kenapa iraga dadi nak muani harus melindungi wanita? Napi mawinan? Karena raga nggak melindung. Yén sing iraga melindungi, lindung pisaga. Oh. Hah? Adi sing nawang. Ngadu ke tawang adi. Yén to nyanan medal mang caru resigana. Sing lindung tuh. Ah. Niki lindung tiang. Yén unduk to adi. Apa tagih adi ané sing bang beli? Kadi rasa urip beli tagih adi bang, kéto sayang beli manyama kén adi, pateng luwih lindung benyekna. Masa adi lagi lindungi? Sing nak sayang. Nih, jani kéné. Mapan beli anak kal tangkil ke Linggih Doyaji. Nggih. Ah, jani mapan ni adi ni mati, adi ni macelep beli dini. Biasanya kan beli macelep beli benain aku itu. Itu pesannya gitu. Wah, adi. Tangkilin di Aji malu adi. Nyén mesenin menin mik. Kangguang ubah dikna, dong ya lah. Nggih. Tawang cang cing lah ide, bukan latihan, jadi ubah dikna. Nggih, nggih. Teknis soalnya. Dia cing ya, raja nih, raja bebas apa tadi? Meci. Adi ci. Sugro. Maksudnya? Ubah teknis kéngkén iki. Eh, jani jalan. Tangkil Linggih Doyaji. Terus. Oh, terus, terus, terus. Mriki. Eh, kita dua orang lah, ini aku. kawisésan. Awanan. Nggih. Para prabuné makejang ngepek kenapa? Saya wakti mawibawa, prabawa. Sing ada nyaman pada. Beli Agung. Mula kéto. Nggih. Sayuwakti pisan, Beli. Titiang taler angob pisan ngangganing lakon Beli. Aéng, Paman. Aéng. Mawibawa. Mawibawa. Sakti. Sakti. Kadi rasa onyang kandang. Ratu onyang kandang. Nggih, patut. Praratu sami kandap, Beli Agung. Kemawinan sané mangkin, Beli Agung. Sampunang punika banget anu. Bang Hyang titiang, oh, cening kéngkén sampang Déwa. Ada ni Déwa ni cening. Yadi kari kénten. Mike mati tu. Ya, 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 gini, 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 gini. Adi mara mau munyi adi ni, adi. Yang bawa sakit, tangga-tangga lu berganti gitu. Lucu kari Déwa. Kéngkén Déwa, sing ngurung adi apa sih Déwa sing bisa? Men ibu ajak aji, makelo ja medal, pang ten ningalan sué, tiang ngantosan riki, niki tiang adin tiangé, mangda ngaokin aji ajak ibu kénten ibu. Patut, pemalu pas. Ngapa main orang itu? Wéh. Tapi, Bu. Boleh. Iya. Kurang jadi beli. Ten. Sing bani. Ten burung. Boleh mati sih. Ten, ten. Kita pang selamat. Wéh, terus ke baos. Beli Agung. Sané mangkin wénten pinunas titiang rawan beli. Aksi naké okan beliné bagus. Jegég. Dija malih ngrereh. Yén dados tunas titiang Beli Agung. Usan menika ngamargiang aji ugi. Usan menika madaya corah Beli Agung. Tapi malih rereh beli Beli Agung. Siap. Éné si Déwa mapitutur tapi ingat I Déwa. I Déwa dadi rabi dini mula sangkaning rengrengan. Mula sangkaning jarahan. Yén sing ada beli ngambil anak Déwa. Dereng I Déwa dadi rabi dini. Éné si Wanti-wanti titiang nunas ring beli. Usaha menika beli. Iya. Iya, namanya tadi rasa beli nguang kesugihan. Apa mirip Déwa kuno niki? Yén ngalih rabi abesik, majeneng amuné. Tadi rasa satus, putus. Dedari tadi rasa bintang beli. Haji, was keras Haji kan ibu. Ajar, boleh. Sengken. Yén ten beli makan titiang akan beli rabi. Padang titiang sapunika. Yén ten niki asang titiang, okan titiang, pidan titiang bawa geni. Napi malih? Beli tentang surin titiang. Napi yasan titiang niki yén ten wénten di pianak? Kermaning beli muai-muai medal. Ngrereh nak luluh yén dane aja di déwané nih. Héi, Haji, Ibu. Bosan mianan. Mana namun? Sabilang ajak kenu wirasa. Miagan. Ajak miagan. Hah. Beginikah tingkah seorang raja? Nih, sedang ngraos kéto ini, Bu. Amoné suka kumanan adi kesugihan. Oh, kesugihan. Oh, menyalawi. Nih. Yo, ngisi-ngisi. Kenapa penyakit di Déwa nek? Coba ngeliwat, kemo bar. Ya. Ya. Adi ciuran siap. Saya mau kandel ini beli. Sampunang galak kan ogo beli kan dados beli aku. Siap. kekurangan. Becingan engkén matur cakep cara jeg siap maju ngono. Wajah maju. Bangun kéné bagus sih, Déwa. Ah, baju kuangan. Sampun ganti, sampun ganti. Ah, udah Déwa nih sindur ibu. Gelah milu anak tiri ya. Yé, men karo anak tiri kan tiang dadi bapané. Saya aneh-aneh nang bukan dana. Sing bener, nang nyayangan. Cai pamit. Gerapa grepe aja. Duh, bangun isiang-isiang nih, sing dadi. Lekotan demen saya. Nah, coba. Ah, cocok lepot deh, mantep niki, Duh. Iwanen, saya. Ampurayang parekan beli, beli, nak kénten-kénten, udah kegodang beli, beli. Ampurayang sampun. Nggih, ampura, anak titiang magonjakan, Bu. Nggih, nak parekan sayang. Niki nak olas kéné. Para anu sayang. Sayang. Panak sing sayang. Ada. Adi Déwa ngraos kéto niki, Aji. Mula saja Aji jak ibu sing sayang. Mula saja Aji jak ibu sing sayang. Sing sayang, pokokné. Ibu sayang kéné. Sing ada, sing ada. Sayang ibu. Sing ada. Kamu, Ji, kamu. Jawab, jawab, jawab. Adi. Nampakin, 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 nampakin. Mai, Ning Ayu, mai pakai ibu nih. Ini jadi aja Déwa aku, bensin bang ibu. Ayo, Aji. Cingak dah, Bu. Yén Aji panganggo sing kuangan ya. Banguné déh ngrenyé panganggon tiangé. Menapi kirangané? Matur. Mesaput pekamen songkét. Mesaput songkét. Udang songkét. Saja parang ni nak cingaké. Saput ni songkét. Né raja butuh. Betawang lamun oleh raja songkét. Iya, kau songkét sama songkét. Songkét, songkét sepatu sama. Kowe ada ni. Nih, penahan Déwa matur ke Haji, masih ngalah duka ya, Haji? Iya, Haji. Tiang pun mau truna. Suba truna. Yén cara siapé punyana ngangon metajen niki. Kéwala pengina sing ada. Niki aliang pengina. Bener-bener anaké mabaos nih. Matur, matur ke Haji. Tiang don laku renan. Pang ada ajak miyegan jero Haji jero Haji. Ini nado yang Ya, miyegan. Laku renan ajak miyegan, aduh. Miyegan sing miyegan kan sing menyalawi. Aji suba ngayunin anak ibu kuwi. Aji suba ngayunin anak ibu kuwi. Oh, Aji ampun ngayunang tiang. Men kayun-kayunang duén sing berjina dila truna. Jani kéné. Kemu I Déwa lunga. Iya. Udah jani. Lamaran ajiné. Iya. Ditu ada ané paling jegég ané. Di Windu Pura. Nah. Di jam ring kita tuh. Men sing awak. Wéh, mana di raja itu beringkit nih kan ada sampi kan semua. Bensin pas pianak aja kan gitu. Nih, iya Aji nasuku ngejang raos itu di puri misan I Déwa nih. Misan I Déwa nih, mingsike I Déwa nih, mula bejatu karman I Déwa. Kemu jani ada tuh, Windu Pura. Cegeg rabi, calon rabi I Déwa nih, semeton I Déwa nih. Aji suba ngejang, telik lanang, di paman, ayo balak, ande, pang prasida I Déwa di. Sinah ia suba nawang kéngkén kayun aji. Oh, Mbak, tiang jani kemu ke Windu Pura. Begitu ke di Windu Pura, alih Paman Agung. Paman Agung, tanem Ida Aji ditu suba. Sing itu I Déwa kéweh-kéweh. Lan dua ke ditu Paman Agung malu alih. Alih, alih, adin I Déwa nih, gitu nih. Jegég adin. Aduh, jegég saja nih, tuh calon sandika ngantosin linggihné I Aji. Nah. Mudah-mudahan. Ah, mudah-mudahan. Ida iraga dumun. Bosan iraga, wau Palungguh Cokor Déwa kénten wau titiang. Malih, melajah malu. Yén suba Déwa dua, yén suba Déwa bebajang wong dua. Sing kuang anak wani né. Raja, bang malu beli ngalih. Nyanan yén beli kal dadi raja, beli kal dadi raja né ganteng. Sing ané gondrong kéné. Sing dadi kéto né. Eh, mari maka guru adané sing dadi kéto. Mun wis kéto seneng aja, orang mah cukur yang kéné. Eh, jadi sandang itu, daki-daki. Nggih, Ji. Né ada palet ané buka aku. Nggih, nggih. Nggih. Titiang. Mungkin prasida ban cai negen mas. Oh. Nyuun pipis. Wah. Kemu cai. Anggén. Bukan gelah. Pangkaén Prabu. Mon, lakuin. Raja mulih. Nggih, emang nggih. Pipis, eh? Nggih, dija. Ah, mungkin kekuatan ci ngidang nikul pipis. Oh. Jang pikul. Pipis, eh? Pipisé jemak di bank. Oh. Eh, wah. Aman, Lé. Titiang. Itu masih cebur. Iringang makan gelahé lah. Cebur, cebar. Cebar. Cebur, paling. Apa keburu déwa dari itu mana? Wéh. Dini nak bepentas aja, dini latihan. Eh. Yo, ini mati jangan, Bu. Begitu bangsa kan, Mas. Ya, Bang. Wéh. Daki-daki, Jai. Orang gue ngerti. Wéh. Iya. Wanén san saya Beli Agung. Kan wanén. Nah, dia ngepotong gaji saya. Lagi ngepotong gaji saya. Ah, boleh kan gaji saya ini 1 juta dari 500? Kan boleh 1 juta di 500. Mangkin, mangkin. Ini dulu aja ini. Mangkin. Engké. Kan tinggal tiang niki. Kedua yang. Ayo, Cido. Ini. Yang ibu. Bawa si Déwa, aja nih Déwa nih. Dan Déwa kembali. Apa patut dan wale-wale ngabung. Adi ini. Adi ini. Wale yang Ya. Ya. Inggih, inggih, inggih. Sampunang Palungguh Cokor Déwa Sumania. Titiang ngiring ngiring anak terus ngraja tamu. Iya, Bang. Iki okane sareng iki, Bang. Napi iki? Bagian, bagian. Bagian lu. Titiang tanggung jawab. Tanggung jawab, Bang. Nggih. Nih, duh, malas ya. Beli Déwa ini. Apa nih Déwa sing ngijab? Beli Déwa nih. Ya, yén sampun ngénten, suksma, Aji. Suksma, Ibu. Mang, Ibu, sama aja nih. Deres Ibu malinggih, tiang mrika. Yo, kecak ragone. Demen, demen. Sebenarnya gitu. Nggih, terus? Apa tadi namanya rasa itu? Bagus. Nah, itu mana? Iring ya. Iring ya. Jani I Déwa bareng ngajak beli kemu ka jagat Indopura. Nah, mapan I Déwa nak luh, nah yén Aji Bodi kanggo lah. Aji Bobo jegég lah. Jangan tulungin beli ditu nah. Adi, iya tulungin Beli Agung, Adi. Kan mau Adi ditu kan jegég. Nggih. Pasti liu ané ngedotang. Bener. Jangan yén ada nak muani-muani né bagus-bagus, Adi main. Yén bu Adi main, kan sing idang yang ngalih mbok Adi. Nah, jadi né mbok Adi kan dadi ajak. Apa tuh? Ajak, ajak. Kan, yuk, Adi ii. A, a, i, i, e, e, o, o. Itu aja Adi. Kan mula kéto ya raga di puri, apalagi anak raja. A, a, i, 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 ini e, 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 a, a. Pakai dulu saja, kan? Nah, jani majalan kemu. Jalan. Ngalih I Déwa ngalih nak muani. Beli ngalih jadi. Iring. Eh. Udah, Pak. Udah, jalan. Weh. Apa ulung? Adi ulung, adi. Apa né? Adi karo kain sampi. Yang gelah anak konceng jar kain sampi. Cara cengur. Nih, deh. Aja nak wudu-wuduan. Dewa aja nak wudu-wuduan, nih. Cocok sané. Cara jaler baju, bodi patuh pendek-pendek. Né ulung. Melongan sabangan tuh. Eh, ini dia. Jadi kayak gini. Ini, oh, ini tatasnya ini. Nggih. Ini, riku, riku, riku. Ini, ini. Bukan ini, ini. Ini kan kalau main kita, main ini. Oh, itu. Iya, itu. Kumis. Oh, tuh kumisnya menerap tembok. Nyembang. Hei, hei. Paman. Kok cai? Kadén benyeng telu-telu di jambang. Oh, suci niki. Huh. Mirip kai jukung sapi di Arya Pang. Arya Pang. Gedé. Lumayan tepuk. Kéngkén kabaré. Oh, kowe ngebong. Hai. Yén sing pelih ban benyah, Ida Déwa Agung Putra dalam berubah. Niki nanya Gusti Patih niki. Wah, matios ampura dan keni antuk ngeling pidan nak berag ini kan bokoh. Wah, mesti matatah anu dini tuh. Cihna Paha Patih Agung. Cihna. Nah. Oh, nggih, niki ampun Ida Déwa Agung Putra. Ratu Déwa Agung. Wah, Dewa tedun riki ring Widupura, tumut duki tiang matingal. Saking Ranu Kembang kantun alit berumur toko dewa menika Ratu Agung Istri. Ah, dugan paman matilar udah Ranu Kembang. Gelah nu cenik. Aduh, cenik. Ini cenik. Mau makelo paman ini. Sampun yén ten niwang wénten nang 20 warsa. Wih, paduang dasa tiban. Kanti lumutan limané. Ah, kénten. Eh, Paman. Enak aja jepurine, Paman. Ternyata ini rumah Paman, Paman. Inggih, wénten ledang, wénten niki pondok titiang. Anike rumahne di? Nih, rumahne Paman Agung. Wah, ini rumah pamane. Ini pondok titiang. Oh, menyalawi. Pantes kok Paman sing kae keburi, jadi ya, Paman, oh. Wah. Pantes jegeng dini ya dia. Sing inget ke Ranu Kembar. Ah. Anak kéné mepek. Mbok anget, pidan di Ranu Kembar dingin. Dingin. Jani dini mbok anget. Oh. Puri ngoronyo. Puri ngoronyo. Udang mau perada. Wih, mau perada. Wih, sangkut songket. Sangkut songket. Wih. Danganan keris. Keris. Wih, misi permata. Magelang lindung misi uyah. Masa sontang. Luwungan bungkung patih ké bungkung raja. Alah, niki. Wih. Wah. Patih ké nenem, bungkung raja telu. Bener, udah jani engsap, sing kain tangkil ke. Iya. Oh. Sia. Ambek. Sampunang mapajaran sapunika. Menjati nih. Élingan aé tangkil ka Ranu Kembang, ngantos Ida Dwagung tedun mriki. Ida baktin mriki dadi patih, ha? Tek basa. Yang baru sugih, sap. Pidan nugas raja deh, tidu ngepi baru sugih, sap, jadi. Mula saja, Suryake. Cai bareng adok manduman kaya besi. Ados, ados. Siap, siap. Siap. Mai, Pok, mai, Pok. Kesabakan ke sini. Tadi paman anu gedeg lah. Yén ni malu di tiang pendekar. Oh, pidan pendekar. Menangkin? Acih. Harus kéto ngomong pati. Udah nih malu pendekar. Jani pati. Biasanya pidan dia nak pendekar. Dia di pati. Sing nyak mau wibawa. Sing. Oke, oke, oke. Jadi rasanya kita ngomong guli jangan jauh jadi belah. Inggih. Sampun, sampun ledang, Palungguh Kor Déwa Tedun niki. Widura niki sampun panumangun. Pastika Palungguh Kor Déwa jaga ngetut. Ida Déwa Agung isi puniki. Sakadi tetujon Palungguh Ida Déwa Agung rika ring Ranu Kumar dengan diajeng Palungguh Kor Déwa. Mangda prasida Palungguh Cokor Déwa masikian anak kirang sareng Ida Déwa Agung isi puniki. Nah, nika wau bunga don méjané. Pas. Pas. Malah peranayan kita. Peranayan apa ya? Niki sampun maya wiwitan titiang. Yén sampun Palungguh Kor Déwa prasida majangkepan sareng Palungguh. Pastika Widura jaga damel olih Ranu Kembar. Wah, yén kéto pasti bicara kéné. Cara kéto. Bicara buah kelimbing ngajak buah poh. Iki lho. Paman pojok. Eh, Paman. Bilang-bilang, Paman. Ada yang bagus sih. Sampunang Palungguh Kor Déwa sunia. Yén sampun Ida Yaraka dados tedung jagat riki ring Gunung Kembar. Akuda Palungguh Déwa Istri jaga ngasana anak pastika wénten. Yang tiang rerehang, jeg seselikan wénten. Nah. Do bangun bas liu. Engkén. Dum dumu ya. Dum dumu. Jog sing kan aliang ada belahan. Men jani paman jeg luung manis munyin pamané. Ngedut margin Ida Yaji, drika ring Ranu Kembar. Pasang Ida Yani driki. Hah? Men kénto. Bodohan dasa tiban kadi nini sing lekad men. Pendekar. Pendekar. Yén ten sida men titiang jaga nyikiang Palungguh Cokor Déwa. Nirdon ya bang cerapat-cerapat. Oh, oh, pasti ini munyin pamané. Sapuniki. Inggih. Mangkin durus masandekan kaluhur ring parang. Usan sapunika durus rereh Ida Déwa Agung Istri ring udiana. Ring dija niki? Di tetamanané. Ring taman. Di taman, Pak. Di taman. Wénten awak Palungguh Agung Istri. Akéh arep mriki. Mangkin akéh sané jaga ngremih Ida Déwa Agung Istri niki. Palungguh Kor Déwa, aduh. Nampek lanang. Bicara dayan beli demi. Nah, tulungin bener diolos, nah. Wénten taler ring udiana, resik taler. Ini, ini, lisin, lisin, lisin. Nah. Lisin. Di, yén begini jalan. Iya. Nggih. Lir, Bar. Mai, mau sandakan mau di Karang Kepatihan. Ini, ini. Loh, ini. Coba, coba. Nggih. Agung Windu Pura cai. Jani suba penelas kedek pasang yang hebat. Yén sing sida ban waké ningkangin jagat Widapura, da pesan waké kawin yang rebang, antos dah, antos. Kadén ia, ia bang mati sama Surya. Antos dah, kéngkén kal dadi Widapura, pang dadi puyang marah. Antos.